Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Ноябриин 1, һарын лэ 11. Бимба, хүхэ нохой үдэр, зургаа сагаан мэнгэтэй, модондо һуудалтай. Энэ үдэр үйлэ хэрэг эхилээд саашань тэгшэлхэдэ, хатуу хэрэг үүсхэбэл, сахисатай байха. Гэрэй барилгада, хушалтайень хэхэдэ, шэнэ газар эзэлхэдэ, худаг малтахада, уһанда хабаатай ажалда, наһа удаха ёһолонуудта, адуу мал худалдажа абахада, амитадые нүүлгэхэдэ ба үгэхэдэ, үхибүүтэй болоходо, басага хадамда үгэхэдэ, агнуурида, үгытэй ядуу байдал усадха ёһолонуудые хэхэдэ, ямар нэгэ асуудал шиидхэхэ тухай зальбархада, газар малтамануудай уурхайда хүдэлхэдэ, баялигые жаса һанда суглуулхада һайн. Сэрэгые тулалдаанда хүдэлхэдэ, түмэр ажалда, нэрэ тушаал үгэхэдэ, эм хэхэдэ, дасан дуган барихада, гэр бүлэ болоходо, суглаануудта, хулгайда, ямаршье түхэлэй, уяртай үйлэ хэрэгүүдтэ муу. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Гахай, хулгана жэлтэй зондо жасаа гараг. Харгы замда гарахада муу, үһэ абахада һайн. Орон дэлхэй дээрэ бэеын хүлөөр һайн ажаһуухатнай болтогой. Баяртай.